Aquí está tu historia traducida al español mexicano, sin los tiempos de impresión. En la boda de mi hija, alcancé la silla que habían puesto para mí. Antes de que pudiera sentarme, su prometido tiró de la silla hacia atrás. Mi cuerpo golpeó el piso pulido con un crujido que silenció la música. Risas brotaron de las mesas, seguidas de sus palabras, lo suficientemente afiladas como para cortar huesos: tu lugar está en el piso. No grité ni maldeje. Simplemente miré a mi futuro yerno. Cada músculo de mi cuerpo dolía. Cada recuerdo de los años que había cargado a mi hija sola ardía detrás de mis ojos. La humillación pesaba fuertemente en mi pecho, pero también la contención. Y entonces, unas botas cruzaron el mármol, urgentes y deliberadas. El padre del novio, que llegó tarde a la ceremonia, se detuvo en seco cuando sus ojos encontraron los míos. Su rostro perdió el color. Susurró, apenas respirando: señor, ¿es usted? Ese momento dio un giro completo a la boda y a mi vida. No olvides suscribirte al canal y comentar desde donde estás viendo. El silencio que siguió fue pesado e irreal, lleno de palabras que nadie se atrevía a pronunciar. El aire estaba cargado de cosas que la gente no se atreve a decir. Yo seguía en el suelo, una mano apoyada en el mármol frío, la otra aferrada al borde del mantel para levantarme. Mi hombro ardía donde había golpeado el suelo, pero ese dolor no era nada comparado con el fuego que se arrastraba bajo mi piel. Me levanté lentamente, deliberadamente, como lo hace un hombre que se pone de pie después de que la vida ha intentado derribarlo más de una vez. Las risas murieron en las gargantas que ahora recordaban que sus dueños tenían corazón. Las miradas se desviaron. La gente se movía en sus asientos, avergonzada, no por mí, sino por ellos mismos, por haberse reído cuando la crueldad se disfrazaba de humor. Mi hija Vivien. Su mano voló a su boca. Su ramo de rosas se inclinó, derramando pétalos por el pasillo. Su rostro estaba pálido. Sus labios se separaron, pero no salieron palabras. Podía ver en sus ojos la guerra entre el amor y la vergüenza. Había soñado con este día, había soñado con caminar hacia un futuro construido con un hombre que acababa de convertir a su padre en el chiste. Encontré su mirada, firme y tranquilo, porque necesitaba ver algo más fuerte que la ira. Necesitaba ver al hombre que la había criado sin dejar que el mundo aplastara su espíritu. El novio, Jasper, estaba erguido, con una sonrisa de suficiencia, como si hubiera ganado algo. Su risa era tranquila ahora, pero el rictus de sus labios llevaba el mismo desprecio. Se inclinó hacia los invitados de su mesa, susurrando, dejando que el veneno se extendiera en tonos suaves. Y entonces estaba su padre, el hombre que acababa de llegar. Sus botas lo habían llevado a través del mármol como una marcha de soldado, aunque ahora no llevaba uniforme. Su traje estaba bien cortado, pero su postura lo delataba. Hombros cuadrados, espalda recta, ojos alerta, incluso en la sorpresa. Me miró como si hubiera visto un fantasma levantarse del suelo. Señor, ¿es usted? Las palabras temblaban, se quebraban, y sin embargo llevaban suficiente fuerza para dividir el momento. Las cabezas se volvieron hacia él. Los invitados se inclinaron hacia adelante. El cuarteto de cuerdas bajó sus arcos, la confusión reemplazando la melodía. Mi hija miró entre nosotros, sus ojos buscando significado en un rompecabezas que no sabía que existía. Me enderecé. No respondí. El peso de su reconocimiento era como un eco de otra vida, una vida que había guardado en cajas polvorientas y fotografías antiguas. Me cepillé la chaqueta, enderecé la poca dignidad que podía reunir y obligué a mis piernas a moverse. Cada paso de regreso a la silla que me había negado se sentía como recuperar un campo de batalla centímetro a centímetro. Coloqué la silla derecha yo mismo, dejándola caer con un fuerte raspado de madera sobre mármol, y luego me senté. No miré a Jasper. Miré a Vivien. Sus ojos brillaban, charcos centelleantes de confusión y miedo. Le ofrecí el más pequeño asentimiento, una señal de que su mundo no se había hecho añicos. Todavía no. Pero en lo profundo, sentí la primera grieta en el cristal de la vida que creía estar construyendo.
El oficiante carraspeó, tratando de salvar la ceremonia. Sus palabras tropezaron, pero el guión lo arrastró hacia adelante. Los invitados se movieron de nuevo, ansiosos por fingir que nada había pasado. Pero nada era igual. No después de esas botas. No después de ese susurro. Dejé que el ruido se desvaneciera. Dejé que los rostros se desdibujaran. Mi mente divagó, como suele hacerlo en momentos de gran tensión, de vuelta a la madera y los clavos y el olor al aserrín. De vuelta a otra silla, una construida no para la humillación, sino para el amor. Podía verla incluso ahora. El viejo garaje donde tallé un asiento de pino, lijé los bordes hasta que me salieron ampollas en las manos. Vivien tenía 6 años. Quería un lugar para sentarse a mi lado mientras trabajaba en los motores. Sus pequeñas piernas colgando, sus ojos muy abiertos mientras preguntaba por cada llave, cada perno. Le construí esa silla para que pudiera pertenecer, para que supiera que incluso en el mundo del aceite y la grasa, había un espacio hecho solo para ella. Esa silla estaba pintada de azul porque era la única pintura que me quedaba de parchar el porche. Se había sentado en ella todas las tardes, balanceando sus piernas, entregándome herramientas que apenas podía levantar, preguntándome qué significaba cada sonido dentro de un motor. Cuando su madre murió, esa silla fue donde se sentó la noche que lloramos juntos, su manita agarrando la mía como si pudiera mantener estable al mundo. Ese recuerdo cortó el presente como vidrio bajo la piel. Porque aquí estaba yo, décadas después, sentado de nuevo en una silla, pero esta vez una arrebatada, dejándome tendido frente a extraños. Y no fue el destino, ni la guerra, ni la tragedia lo que me la quitó de debajo. Fue el hombre que decía amar a mi hija. La voz del oficiante zumbaba. La ceremonia seguía adelante aunque el corazón de nadie estaba en ella. Apenas escuché los votos, las promesas pronunciadas como si las palabras solas pudieran construir un matrimonio. Mis oídos zumbaban con un voto diferente, el que le hice a María, mi difunta esposa, cuando nació Vivien. Asterisco protégela siempre. Mientras la multitud aplaudía el beso, mientras se alzaban las copas de champán, me quedé quieto, las manos entrelazadas, los ojos bajos. Mi cuerpo podía estar en esa boda, pero mi mente estaba en otro lugar, ya buscando, ya planeando, porque sabía que la crueldad como esta no se detiene en las sillas. Crece. Prueba cuánto puede tomar hasta que lo toma todo. La música regresó, pero más suave, más tentativa, como si también recordara el crujido del hueso contra el mármol. Los invitados intentaron reírse de nuevo, pero el sonido era hueco. Y Jasper, él se regodeaba en la falsa luz de la victoria, creyendo que había probado algo. Lo había hecho, aunque no lo que pretendía. Había probado que era pequeño. Las botas llegaron de nuevo, deliberadas, firmes. El padre del novio se acercó, sus ojos nunca dejaron los míos. Cuando me alcanzó, se inclinó ligeramente, su voz baja, pero urgente. Asterisco realmente eres tú, Sargento Reyes. El nombre me golpeó como un trueno. Los años colapsaron en un instante. Noches en el desierto, el tableteo de los disparos, el humo acre de los vehículos en llamas, el recuerdo de cargar a un hombre sobre mis hombros bajo una lluvia de balas. Su voz en mi oído, entonces entrecortada, jurando que me debía su vida. Y ahora aquí estaba él, mayor, con más canas, pero el mismo hombre. La boda de su hijo, la crueldad de su hijo, y el destino nos habían vuelto a unir. No le respondí, no todavía, porque algunas verdades esperan el silencio adecuado, los ojos adecuados, el momento adecuado. Pero vi el reconocimiento en su rostro, el cambio en su postura, el peso de la gratitud a punto de detonar a nuestro alrededor. La música sonó. La novia sonrió débilmente. El novio se pavoneó. Los invitados cotillearon. Pero bajo todo eso, una corriente surgió, una que pronto barrería todo. Me recosté en mi silla, los dedos rozando la cadena bajo mi camisa, donde el anillo de María descansaba contra mi pecho. El metal estaba caliente, firme, un recordatorio de los votos cumplidos, de las batallas libradas, de la dignidad ganada no con riqueza, sino con resistencia.
Y mientras estaba allí sentado, humillado pero no roto, sentí que la historia de ese día cambiaba de rumbo. Porque a veces la justicia comienza con una silla. Cuando la música se desvaneció y los invitados se derramaron al jardín para las fotografías, me escabullí. Un hombre aprende después de 58 años cómo desaparecer incluso cuando la gente lo está mirando. Pasé por el arco de rosas, más allá de las fuentes de champán y los fotógrafos dando órdenes, hasta que el ruido se apagó detrás de mí. Para cuando llegué a la calle, el frío de finales de primavera golpeó mi rostro como un segundo despertar. Mi mano dolía donde había golpeado el suelo antes, un dolor sordo bajo la piel. Flexioné los dedos lentamente. Estaban rígidos, hinchados, pero seguían siendo míos. Las mismas manos que habían levantado motores, apretado pernos, enjugado las lágrimas de mi hija cuando era pequeña. Caminé unas cuadras hasta donde había estacionado mi camión, me deslicé en el asiento y solté un suspiro que no sabía que estaba conteniendo. El silencio dentro era diferente al silencio de ese salón. Este era el tipo de silencio que permite a un hombre pensar. Apoyé las palmas en el volante y las miré. Las manos cuentan una historia de una manera que los rostros nunca pueden. Un rostro puede mentir, puede sonreír mientras trama, pero las manos son honestas. Mis dedos estaban torcidos por años de girar llaves, los nudillos engrosados por las mañanas frías cuando el acero mordía de vuelta. Cicatrices surcaban mis palmas como autopistas en un mapa. Cada una marcando un trabajo, un error, una lección. Estas eran las manos que habían construido una vida cuando la vida intentó arrebatarlo todo. Después de que María murió, la gente me dijo que me volviera a casar. Decían que una niña pequeña necesitaba una madre. Pero yo sabía lo que Vivian necesitaba era estabilidad. Necesitaba manos que la mantuvieran firme durante la tormenta. Así que volví al garaje. Día tras día, turnos dobles, aceite bajo mis uñas, sudor empapando la espalda de mis camisas. Cada cheque de pago iba a la comida, a la ropa de la escuela, a mantener las luces encendidas y la hipoteca al día. Recuerdo noches en las que mis manos temblaban de agotamiento. Llegaba a casa, me derrumbaba en el sillón, y aún así esos pequeños piececitos cruzaban el piso. Se subía a mi regazo, colocaba su manita sobre la mía y susurraba, «Hueles a garaje, papá». Nunca lo decía como un insulto. Era un consuelo. El olor a aceite de motor y gasolina era el olor a hogar para ella. Ese recuerdo suavizó el filo agudo de la humillación que aún se clavaba en mi pecho desde la boda. Había sido derribado al suelo, sí, me habían reído, sí, pero había sobrevivido cosas peores. Y estas manos siempre me habían levantado de nuevo. A la mañana siguiente, volví al garaje. No porque el trabajo me llamara, sino porque el garaje era el único lugar que aún se sentía mío. La vieja puerta enrollable crujió como siempre lo hacía. Metal quejándose antes de ceder. Dentro, el aire olía a grasa y polvo, a neumáticos apilados y café dejado demasiado tiempo en la placa caliente. Mi Harley estaba en el centro, medio ensamblada, el cromado capturando los destellos de luz que se filtraba por las ventanas. Había estado reconstruyendo esa moto durante años, sin prisa, diciéndome siempre que la terminaría cuando el momento fuera el adecuado. Me puse el overol, crují los nudillos y me puse a trabajar. El ritmo de esto me calmó. Apretar y limpiar, la canción constante del trabajo. Mis manos recordaban los movimientos antes que mi mente. Esa era la cosa de un trabajo honesto. Se graba en la memoria muscular. En un momento, me recosté en el taburete, me sequé el sudor de la frente y dejé que mis ojos divagaran. En la pared sobre el banco de herramientas colgaba una fila de fotografías, algunas amarillentas por el tiempo. El retrato de Vivian en el kindergarten. Su primera bicicleta con ruedas de entrenamiento que yo mismo había atornillado. La gorra de graduación de la preparatoria torcida, mi brazo alrededor de su hombro. Y una foto de María en su vestido de novia. Su sonrisa, el tipo de luz que no se olvida, incluso cuando los años oscurecen todo lo demás. Miré la foto de María por más tiempo. Casi podía escuchar su voz. Asterisco Gus, no dejes que el orgullo te haga imprudente, pero no dejes que el miedo te haga pequeño.
El sonido de mi teléfono vibrando en el banco de trabajo cortó el recuerdo. Lo tomé. Una notificación. Redes sociales. No las usaba mucho, pero Vivian me las había configurado para que pudiera ver sus publicaciones cuando viajaba. Esta no era de ella. Estaba etiquetado. Un amigo de un amigo. Mi pulgar dudó, luego tocó. Y ahí estaba, una foto de Jasper sonriendo con un traje que probablemente costaba más que mi camión. El pie de foto, asterisco ella es perfecta, dulce, confiada, y su padre. Él es solo un hombre simple asterisco. Las palabras se filtraron en mí como ácido. Asterisco hombre simple. Las leí de nuevo, más lento. Asterisco solo un hombre simple. Así era como él me veía. Como quería que los demás me vieran. No como el hombre que había criado a una hija solo. No como el veterano que había cargado a sus hermanos a través del fuego. No como el mecánico que se había ganado la vida honestamente, tornillo por tornillo. Para él, yo era un chiste. Algo que se tolera. Quizás se patea. Nunca se respeta. Dejé el teléfono suavemente, aunque cada instinto gritaba aplastarlo con mi puño. Mi respiración llegó superficial y por un largo momento todo lo que podía escuchar era el tic-tac del viejo reloj sobre la puerta. Me incliné hacia adelante, codos en las rodillas, manos apretadas con fuerza. Dejé que el escozor pasara. Que se convirtiera en otra cosa. Determinación. La foto de María captó el borde de mi ojo. Hablé suavemente, mi voz áspera en el garaje vacío. Asterisco te lo prometí, María. Prometí que la protegería asterisco. La promesa no significaba evitar que Vivian tomara sus propias decisiones. Ahora era una mujer adulta, pero sí significaba que merecía la verdad sobre el hombre con el que estaba a punto de casarse. La puerta del garaje crujió con el viento afuera. La luz se desplazó a través de la Harley, arrojando reflejos en la pared como astillas de vidrio. Me levanté, me sequé las manos con un trapo y cerré la computadora portátil. Había trabajo que hacer. Esa tarde, Vivian pasó por aquí. Siempre venía al garaje sin avisar, de la misma manera que lo había hecho desde que era niña. Escuché su voz antes de verla, brillante y alegre entre el ruido de las herramientas. Asterisco papá, ¿estás aquí? Asterisco. Salí de detrás de la moto. Estaba parada en la entrada, aún con su bata de trabajo, el cabello recogido, los ojos cansados pero brillantes. Sonrió cuando me vio, el tipo de sonrisa que siempre me recordaba a su madre. Asterisco estoy aquí, princesa, dije. Cruzó la habitación, sus tacones haciendo clic contra el concreto, y me abrazó. La sostuve cerca, inhalé el tenue aroma de su perfume, el mismo que María solía usar. Asterisco te perdiste más de la recepción anoche, dijo suavemente. Asterisco la gente lo notó. Me encogí de hombros. Asterisco las multitudes no son para mí. Se echó hacia atrás, buscando en mi rostro. Asterisco no estás enojado, ¿verdad? Asterisco. Negué con la cabeza. Asterisco he pasado por cosas peores. Pero ella parecía no estar convencida. Había preocupación en sus ojos, como si estuviera tratando de tender un puente entre el padre en quien confiaba y el hombre que había visto humillado la noche anterior. Asterisco él está nervioso, susurró casi para sí misma. Asterisco eso es todo. Jasper no siempre sabe cómo, asterisco, su voz se apagó. Mis manos se movieron hacia sus hombros, firmes pero gentiles. Asterisco Vivian, dije. Asterisco estaba nervioso o nos estaba poniendo a prueba. Asterisco. Sus ojos se abrieron. Las palabras aterrizaron en algún lugar profundo, y la vi vacilar. No insistí. No necesitaba hacerlo. A veces, la semilla de la duda es suficiente. Nos quedamos allí en silencio, el zumbido del refrigerador en la esquina llenando el espacio. Luego me abrazó de nuevo, esta vez con más fuerza. Asterisco te amo, papá. Besé la parte superior de su cabeza. Asterisco yo también te amo, princesa. Siempre asterisco. Cuando se fue, el garaje se sintió más pesado,
el aire más espeso. Pero sabía que había hecho lo que necesitaba hacer. Una pregunta había sido plantada, una que no podía dejar de escuchar. Me senté de nuevo en el banco de trabajo, miré mis manos de nuevo. Temblaban, no por debilidad, sino por el peso de lo que estaba por venir. Estas manos me habían llevado a través de la guerra, a través del dolor, a través de décadas de trabajo. Ahora tendrían que llevarme a través de algo más difícil, proteger a mi hija de un hombre que creía que el respeto era algo que se compraba con una tarjeta de crédito. Tomé el trapo, limpié la grasa y ordené las herramientas. El día se deslizaba hacia el atardecer, las sombras extendiéndose por el suelo del garaje. El viejo reloj seguía tic-tacando. Susurré de nuevo a la fotografía de María. Asterisco lo que venga, mantendré mi promesa. Y mientras la luz se atenuaba, cerré la computadora portátil para siempre. La invitación llegó a través de Vivian. Me llamó una mañana, su voz más brillante de lo habitual. Asterisco papá, Jasper quiere llevarnos a cenar. Solo los tres. Cree que será bueno que se conozcan mejor asterisco. Hice una pausa, el trapo aún en mi mano, la grasa manchando las líneas de mi palma. Las piezas del motor de la Harley brillaban bajo la luz del garaje como piezas de un rompecabezas dispersas. Asterisco cenar con él, dije. Sabía que esto venía, pero saber no significa estar listo. Dije que iría porque cuando tu hija te lo pide, dices que sí. Esa tarde, saqué mi único traje del armario. Azul marino, el que había usado en su graduación universitaria. Lo planché con cuidado, prestando atención extra a las costuras que yo mismo había remendado después de que comenzaron a deshilacharse. La corbata estaba un poco pasada de moda, pero estaba limpia, y eso me importaba más. En el viaje en metro hacia Manhattan, vi mi reflejo en la ventana. El gris había superado al marrón en mi cabello. El rostro que me devolvía la mirada estaba surcado, curtido, cargando años de sol y tensión. Mis manos de mecánico, se sentían fuera de lugar entre uñas manicuradas y gemelos. Para cuando llegué, el tenedor dorado brillaba contra la noche de la ciudad como una catedral de cristal y oro. Un portero con guantes blancos abrió la puerta con una sonrisa ensayada. Dentro, las arañas de luz goteaban sobre pisos de mármol. El aire olía levemente a trufa y madera pulida. Las conversaciones flotaban a través de la habitación, susurradas, cuidadosas, el lenguaje del dinero. Vivian me hizo señas desde una mesa en la esquina. Estaba radiante, su sonrisa lo suficientemente amplia como para calmar la tormenta en mi pecho. A su lado, Jasper no se levantó hasta el último segundo posible. Sus movimientos eran deliberados, como si estuviera ensayando un papel. Extendió su mano, fría y limpia, sostenida justo el tiempo suficiente para evitar la grosería. ¿Asterisco, señor Reyes? Asterisco. Asentí. Asterisco, Jasper. Nos sentamos. Vivian se inclinó para apretar mi mano. Asterisco papá reconstruyó su motocicleta desde cero, le dijo con orgullo. Jasper me miró, luego a su Rolex, como si estuviera calculando el valor de tal empresa. Asterisco pasatiempo peligroso para alguien de su edad, ¿no cree? Asterisco. Asterisco diferentes generaciones, diferentes riesgos, dije. Dejé que sus palabras pasaran. Llegó el mesero, con los menús en la mano, pero Jasper lo despidió con un gesto. Asterisco primero el vino, el Bordeaux 2009, servicio de botella, dijo. No preguntó si queríamos vino, lo ordenó. El ritmo de la noche cambió rápidamente. Al principio, hubo conversación educada. Vivian guiando la conversación, tratando de construir un puente entre dos hombres que se negaban a encontrarse a mitad de camino. Pero no pasó mucho tiempo antes de que la máscara comenzara a resbalar. Se recostó, los dedos en forma de pirámide, examinándome como un expediente. Asterisco así que, señor Reyes, trabaja con sus manos. Debe ser satisfactorio asterisco. Asterisco soy mecánico, dije simplemente. Asterisco arreglo cosas que están rotas. Asterisco que refrescante, dijo, todo dientes. Asterisco estoy en servicios financieros, gestión de carteras, inversiones de alto riesgo.
Otro mundo, supongo asterisco. Asterisco diferente no significa mejor, dije con calma. Vivien miró entre nosotros, con una risa nerviosa en la garganta. Apretó mi mano de nuevo como para recordarme que fuera paciente. Llegó la comida. Platos dispuestos como arte, porciones tan pequeñas que parecían decoración. Corté el mío lentamente, masticando con cuidado, más enfocado en la conversación que en la comida. Jasper continuó. Asterisco, su hija me ha hablado de su vecindario, Brooklyn. Sí. Tan auténtico, muy trabajador. Imagino que el sentido de comunidad debe compensar las limitaciones asterisco. ¿Asterisco qué limitaciones? Asterisco. Mi voz era firme, aunque mis nudillos se blanqueaban contra el tenedor. Sonrió más ampliamente. Asterisco o, nada específico. Solo que una vez que experimentas ciertos estándares, se vuelve difícil apreciar los placeres más simples. Pero eso es generacional, creo asterisco. Vivien intervino rápidamente. Asterisco, a papá también le gustan las cosas bonitas. Asterisco, por supuesto que sí, interrumpió Jasper suavemente. Asterisco, diferentes perspectivas, eso es todo. Giró sus ojos hacia mí. Asterisco, dígame, señor Reyes, ¿cuál considera su mayor logro? Asterisco. La pregunta era una trampa. Lo sabía. Si hablaba con orgullo, él lo minimizaría. Si respondía con humildad, lo interpretaría como una ambición pequeña. Asterisco, criar a Vivien, dije. Asterisco, admirable, asintió, pero sus ojos delataban cálculo. Asterisco, la paternidad soltera debe haber sido un desafío. Recursos limitados, imagino. No es de extrañar que Vivien aprecie tener a alguien que pueda proveer adecuadamente para su futuro asterisco. El rostro de Vivien se sonrojó. Asterisco, Jasper, por favor. ¿Asterisco qué? Estoy reconociendo los sacrificios de tu padre. Y ahora esos días han terminado. Vivien merece las cosas más finas. ¿No estás de acuerdo, señor? Asterisco. Mi mandíbula se tensó. Apreté la servilleta hasta que la tela casi se rompió a nuestro alrededor. El cristal tintineó suavemente. La risa surgió de otras mesas. Pero aquí, en nuestra esquina, el aire estaba cargado de una guerra no dicha. Asterisco, simplemente creo en tratar a las personas con respeto, dije. Asterisco, respetar. Asterisco, Jasper levantó una ceja. Asterisco, pensé que estaba siendo bastante respetuoso. Después de todo, le estoy permitiendo mantener la tradición. Algunos hombres en mi posición podrían insistir en arreglos modernos, pero entiendo la importancia de dejar que las generaciones mayores se sientan útiles. Asterisco. El vaso de Vivien tembló en su mano. Asterisco, por favor, detente. Asterisco, ¿detener qué, cariño? Solo estoy teniendo una conversación honesta con tu padre. Asterisco. El mesero regresó entonces, con la carpeta de cuero en la mano. Colocó la cuenta discretamente junto al codo de Jasper. Jasper la tomó, la abrió con sorpresa exagerada y luego la deslizó a través de la mesa hacia mí. Asterisco, tradición, dijo suavemente. Asterisco, el padre de la novia paga. El número me miró fijamente. 347 pesos. Más que una semana de comestibles. El rostro de Vivien perdió el color. Asterisco, Jasper, eso no es necesario. Asterisco, tonterías, cariño. Tu padre quiere mostrar su apoyo. ¿Verdad, señor Reyes? Asterisco. El silencio se estiró tenso como un alambre. Otros comensales rieron, ajenos a la humillación silenciosa que se desarrollaba. Alcancé mi billetera. El cuero era viejo, gastado y suave, la billetera de un hombre trabajador. Mis manos temblaban ligeramente, no por miedo, sino por el peso de la dignidad presionando contra el orgullo. Coloqué la tarjeta. Asterisco, está bien, princesa. Asterisco, excelente, dijo Jasper, triunfante. El mesero regresó momentos después con el recibo. Lo firmé con cuidado, cada trazo, una batalla que me negaba a perder. La propina dolió, pero la di de todos modos,
porque a veces la dignidad cuesta más que el dinero. Asterisco gracias por la cena, dijo Jasper con alegría, como si me hubiera hecho un favor. Asterisco estoy seguro de que Vivien aprecia ver que también se llevan sus dos hombres favoritos. La crueldad casual de eso, la forma en que orquestó la humillación mientras llevaba la máscara del encantó. Ardió, pero no lo dejé mostrar. Los ojos de Vivien brillaban con vergüenza e ira, pero no dijo nada. No podía. No ahora. Me levanté lentamente, mi silla raspando contra el mármol. El sonido resonó más fuerte de lo que debería. Coloqué mi chaqueta sobre mi brazo, asentí una vez a mi hija y caminé hacia la salida. Afuera, la noche era fría, el viento cortando a través de mi traje como vidrio. Las luces de neón se reflejaban en el pavimento mojado. Tomé un respiro largo, dejando que el ruido de la ciudad me envolviera. Los taxis tocaban el claxon. La gente gritaba la eterna canción de Manhattan, pero todo lo que podía escuchar eran las palabras de Jasper. Asterisco tu lugar está en el piso. Tú pagas, papá. Hombre simple asterisco. Caminé lentamente por la Quinta Avenida. Sabía que el aire frío mordía mi rostro. Cada paso llevaba tanto la humillación como la determinación, porque sabía entonces que la arrogancia de Jasper era una prueba para ver cuánto aguantaría, y hombres como él, cuando los dejas ganar una vez, nunca se detienen. Llegué a la entrada del metro, descendí al rugido de los trenes. En el viaje de regreso a Brooklyn, mantuve los ojos en el reflejo en la ventana oscura. Cabello gris, ojos cansados, manos cicatrizadas por años de trabajo. Un hombre simple, tal vez, pero no débil. Para cuando bajé en mi parada, la noche se había calmado. Las calles de mi vecindario eran familiares, gastadas y honestas. Las luces del porche brillaban. Los perros ladraban en patios distantes y el aroma de alguien asando a la parrilla permanecía en el aire. Hogar. Subí los escalones hacia mi casa, abrí la puerta y entré. El viejo reloj hacía tic-tac de manera constante. En la repisa, la fotografía de María me sonrió, y sus ojos llenos de alegría y fe. Toqué la cadena alrededor de mi cuello, sintiendo el calor de su anillo. Asterisco prometí, susurré. Asterisco prometí que la protegería. Y con eso, cerré la noche detrás de mí. Fue 3 noches después de la cena cuando escuché los golpes por primera vez. Acababa de apagar la lámpara de la sala. La vieja casa crujió de la manera en que siempre lo hacía antes de asentarse en silencio. Estaba a punto de subir las escaleras cuando llegó el golpe. No un golpe. Un puño golpeando la madera con tanta fuerza que el marco de la puerta retumbó. Me quedé congelado por un segundo. Los visitantes no llegan sin avisar en mi vecindario. No a esa hora. Mi primer pensamiento fue problemas. Mi segundo fue Jasper. El golpe llegó de nuevo. La luz del porche se encendió, el sensor de movimiento captando la figura afuera. A través del vidrio, lo vi, abrigo caro, cabello perfecto, rostro perfecto, retorcido por algo más crudo que el encanto pulido que había llevado a la cena. Abrí la puerta lentamente, deliberadamente. No esperó una invitación. Se abalanzó sobre mí, el olor a colonia mezclado con el humo de la ciudad flotando detrás de él. Sus zapatos golpearon el piso de madera como disparos. Giró en el centro de mi sala, absorbiendo todo con una mueca. El viejo sofá, las fotos familiares en la pared, la repisa con la foto de María. Asterisco tenemos que hablar, dijo. Asterisco ahora, cerré la puerta en silencio. ¿Asterisco sobre qué? Asterisco. No finjas ignorancia conmigo. Su voz era más aguda de lo necesario, como si el volumen pudiera disfrazar la grieta en su confianza. Asterisco Vivien ha estado diferente desde esa cena. Está haciendo preguntas. Tiene dudas. Sé que la has estado envenenando contra mí asterisco. Me apoyé contra el marco de la puerta, brazos cruzados. Asterisco envenenándola o diciéndole la verdad. Dejó de caminar, sus manos apretadas a los lados. Asterisco le dijiste que fui irrespetuoso, que no valoro a la familia, que soy algún tipo de monstruo. No me moví. No levanté la voz.
Asterisco le dije lo que observé. Nada más, nada menos asterisco. Su risa fue quebradiza. Asterisco claro. El padre preocupado. Muy conmovedor asterisco. Dio un paso más cerca, tratando de usar su altura de la manera en que algunos hombres usan armas, pero yo había visto intimidación real antes. Esto era teatro. Asterisco, esto es lo que vas a hacer, dijo, señalándome con un dedo manicurado. Asterisco, mañana, lo llamarás. Te disculparás. Le dirás que estabas equivocado sobre mí, que exageraste asterisco. Mantuve su mirada, tranquilo. ¿Asterisco o qué? Asterisco. La pregunta quedó en el aire. Su rostro se sonrojó, el pulido se resquebrajaba. Asterisco, o descubrirás cómo es perderla permanentemente. Las palabras salieron crudas, desesperadas. Por un momento, el silencio llenó la habitación, más pesado que la amenaza misma. Lo estudié. Esto no era confianza. Esto era miedo disfrazado de ira. Esto era un niño al que nunca le habían dicho que no. Ahora enfrentando la posibilidad del rechazo. Asterisco, joven, dije en voz baja. Asterisco, creo que te estás olvidando de ti mismo. Asterisco, ¿sí? Asterisco. Sacó su teléfono del bolsillo, agitándolo como un arma. Asterisco, una llamada, un mensaje de texto. Le digo, me amenazaste, estás celoso, intenta separarnos. ¿A quién crees que va a creer, a su prometido o a su viejo padre amargado? Asterisco. Algo en mi quietud lo hizo dudar. Por primera vez desde que irrumpió en mi puerta, la incertidumbre parpadeó en sus ojos. No me moví, no levanté una mano, pero cambié mi postura lo suficiente para dejar que sintiera el peso de un hombre que había cargado con cargas más pesadas que sus amenazas vacías. Dio medio paso atrás. Asterisco, no entiendes, murmuró, su voz subiendo de nuevo. Asterisco, he trabajado demasiado duro para llegar aquí. No dejaré que un viejo mecánico arruine todo lo que he construido. Asterisco. Asterisco, ¿y qué es exactamente lo que has construido? Asterisco, pregunté, mi voz aún baja. Asterisco, éxito, dinero, un futuro. Asterisco. Gesticuló alrededor de mi modesta sala como si fuera evidencia en un juicio. Asterisco, cosas que no entenderías, logros reales, no esto. Miré a mi alrededor. El sofá estaba gastado por años de historias contadas. La mesa del comedor donde Vivien solía extender su tarea mientras yo cocinaba espaguetis. La foto de María en su vestido de novia. Lo miré de nuevo. Asterisco, esto es una hija que sabe que es amada incondicionalmente. Esto es cuentos antes de dormir, rodillas raspadas, recitales de piano y matrículas universitarias pagadas con horas extras. Esto es como se ve un logro real. Asterisco. Asterisco, basura sentimental, dijo, pero su voz había perdido su filo. Asterisco, el mundo no funciona con cuentos antes de dormir, viejo. Funciona con poder, dinero y saber cómo usar ambos. Asterisco. Asterisco, quizás tu mundo sí. Yo me moví ligeramente, no amenazante, solo lo suficiente para recordarle en cuya casa estaba parado. Pero Vivien viene de uno diferente. Asterisco. Estaba sudando ahora, a pesar del aire fresco de la tarde que se filtraba por la ventana abierta. El cuello de su camisa se aferraba a su cuello. Asterisco, ella me elegirá, dijo, sus palabras más una súplica que una declaración. Asterisco, cuando todo se reduzca a eso, elegirá la vida que puedo darle. Asterisco, ¿lo hará? Asterisco. La pregunta colgó más pesada que mi silencio. Por un momento, pensé que podría golpearme. Todo su cuerpo se tensó, los puños se cerraron, pero algo lo detuvo. Quizás la forma en que me paré. Quizás algún instinto profundo dentro de él lo estaba advirtiendo que estaba fuera de su profundidad. Asterisco, esto no ha terminado, dijo finalmente. Pero su voz carecía de convicción. Asterisco, Vivien es mía. Ella me eligió a mí, no a ti. Asterisco. Asterisco, Vivien no es propiedad, dije. Asterisco, no pertenece a nadie. Giró bruscamente, se dirigió a la puerta, luego miró hacia atrás una última vez.
Asterisco, no tienes idea con quién estás tratando. Asterisco, en realidad, dije suavemente, creo que sí. Azotó la puerta detrás de él. El motor de su auto rugió por la calle, desvaneciéndose en la distancia. La casa volvió a quedar en silencio de nuevo. El tipo de silencio que llega después de una tormenta. Los únicos sonidos eran el tic-tac del reloj y el zumbido del refrigerador. Caminé hacia la repisa. La foto de María me sonrió, inmutable. Alcancé bajo mi camisa, saqué la cadena con su anillo. El oro estaba caliente contra mi palma. Asterisco, María, susurré. Asterisco, prometí. Me quedé allí por mucho tiempo, mirando el anillo hasta que el sonido de la televisión de la señora Rodríguez se filtró tenuemente a través de la pared. La vida afuera seguía adelante. Pero dentro de esta casa se había trazado una línea de batalla. A la mañana siguiente, el vecindario despertaba cuando salí al porche. El aire olía a café y pan fresco de la panadería de la esquina. Los niños se apresuraban a la escuela, sus risas un recordatorio de días más simples. Me senté en los escalones, con una taza de café en la mano, y pensé en las palabras de Jasper. Él creía que el respeto podía comprarse. Que el poder era más fuerte que el amor. Que mi hija podía ser poseída como una opción de acciones. Pero el amor no funciona así. El respeto tampoco. Observé cómo el sol subía más alto, arrojando luz sobre las casas con pintura descascarada y flores en macetas desiguales. Casas honestas, casas construidas por manos como las mías. Y supe entonces que esto no era solo sobre el corazón de Vivien. Era sobre algo más grande, sobre demostrar una vez más que la dignidad no puede ser arrebatada por la arrogancia. La batalla ni siquiera había comenzado. No dormí la noche en que Jasper vino a golpear mi puerta. Su voz aún resonaba en la casa mucho después de que su auto se alejara rugiendo. Las amenazas tienen una forma de persistir incluso cuando sabes que el hombre detrás de ellas es más fanfarronería que mordida. Me quedé despierto mirando al ventilador del techo, dando vueltas perezosas, pensando en Vivien, en la trampa en la que estaba caminando con los ojos bien cerrados. Para el amanecer, había decidido que no le prohibiría amar a Jasper. Prohibir solo empuja al amor más bajo tierra. Pero sostendría el espejo. La dejaría ver lo que yo veía. Esa tarde, manejé hasta su apartamento. El edificio era de cristal y acero, 20 pisos arriba, una calle bordeada de boutiques y bares de vino, un mundo aparte de mi cuadra en Brooklyn, donde los vecinos se gritaban saludos a través de los porches y los niños jugaban al stickball hasta que oscurecía. Estacioné mi camión en la acera, su óxido y abolladuras parecían fuera de lugar entre los autos importados que brillaban en la entrada del estacionamiento. El portero me reconoció de visitas anteriores. Ofreció un asentimiento cortés mientras entraba al vestíbulo, sus pisos de mármol brillaban tanto que reflejaban las arañas de luz de arriba. Tomé el elevador, escuchando el zumbido tranquilo ensayando palabras en mi cabeza, pero sabiendo que saldrían diferentes una vez que viera su rostro. Ella abrió la puerta antes de que yo tocara. Asterisco, papá. Su sonrisa fue rápida pero delgada, como si hubiera sido practicada. Se hizo a un lado para dejarme entrar. Su apartamento estaba impecable, decorado con la precisión del ojo de diseñadora de ella. Todo combinaba, todo estaba coordinado, pero para mí se sentía más como una sala de exhibición que un hogar. No había tazas desparejadas, ni estantes abarrotados de libros a medio terminar. Era hermoso, pero estéril. Me llevó al sofá, una pieza elegante de mobiliario que parecía más adecuada para fotografías que para comodidad. Me senté con cuidado, inclinándome hacia adelante, las manos entrelazadas. Ella acurrucó sus piernas debajo de ella de la manera en que lo había hecho desde que era una niña pequeña, acurrucándose en una forma más pequeña cuando se sentía insegura. Asterisco, no llamaste, dijo suavemente. Asterisco, quería verte, respondí. Sus ojos buscaron los míos. Asterisco, te ves cansado. Sonreí débilmente. Asterisco, he estado peor. El silencio se extendió entre nosotros hasta que ella lo llenó. Asterisco, Jasper dijo que estás molesto, que no lo entiendes. Dejé que las palabras quedaran en el aire.
Luego pregunté en voz baja, ¿Asterisco estaba nervioso esa noche en la cena, o nos estaba poniendo a prueba? Asterisco. La pregunta aterrizó con fuerza. Sus ojos parpadearon, desviándose hacia la ventana donde la ciudad se extendía en un interminable acero y cristal. Asterisco solo estaba, comenzó, luego se detuvo. Su voz vaciló, buscando apoyo. Asterisco Vivien. Me incliné hacia adelante. Asterisco mírame. Lo hizo a regañadientes. Vi a la niña pequeña que solía arrastrarse a mi regazo cuando el mundo se sentía demasiado grande. A la adolescente que azotaba las puertas pero siempre volvía a disculparse. A la joven mujer que caminó a través de un escenario para aceptar su diploma mientras yo aplaudía hasta que me ardieron las manos. Asterisco un hombre que realmente te ama nunca humillaría deliberadamente a tu padre, dije con calma. Asterisco no se burlaría del vecindario donde creciste. No deslizaría una cuenta a través de la mesa solo para verme luchar asterisco. Su rostro se sonrojó. Asterisco papá, quizá fue un malentendido. ¿Asterisco lo fue? ¿O fue una prueba para ver cuánta falta de respeto tragaríamos antes de decir que no? Asterisco. Apretó los labios. Podía ver su mente trabajando, sacando a la superficie recuerdos que había dejado de lado. Asterisco ha sido bueno conmigo, susurró finalmente. Asterisco me trae flores. Escucha. Hace planes para nuestro futuro asterisco. No dudé que pudiera ser encantador. Los depredadores a menudo lo son. Sus ojos se abrieron, una mezcla de ira y miedo. Asterisco no lo llames así. No levanté la voz. No discutí. Dejé que el silencio se extendiera hasta que hizo el trabajo por mí. Ella se movió, abrazando sus rodillas con más fuerza, su mirada desenfocada como si estuviera reproduciendo conversaciones en su cabeza. Asterisco hubo un momento la semana pasada, dijo suavemente. Asterisco en la cena con sus colegas, uno de ellos contó una historia sobre su esposo siendo despedido. Me reí educadamente, pero Jasper se inclinó y susurró que era patético. Las personas que pierden sus trabajos solo tienen a quien culparse asterisco. Su voz se quebró. Asterisco me dije a mí misma que solo estaba siendo insensible. Pero ahora me pregunto si esa insensibilidad no es un accidente asterisco. Las lágrimas se reunieron en sus ojos. La secó rápidamente, frustrada consigo misma. Asterisco no quiero creerlo, dijo. Asterisco lo sé. Alcancé y tomé su mano. Era difícil de creer cuando habías entregado tu corazón. Asterisco apretó mi mano con fuerza como si tuviera miedo de que la soltara. ¿Y si me equivoqué, papá? Asterisco. Asterisco entonces aprendes. Los errores no te definen. ¿Cómo respondes a ellos, si asterisco? Sus hombros se encorvaron. Podía sentir el peso presionándola. Asterisco lo amo, susurró como si decirlo en voz alta lo hiciera menos frágil. Asterisco y creo que tú también, pero el amor no es suficiente si no se devuelve de la misma manera. Me miró durante mucho tiempo, ojos húmedos, buscando un ancla. Asterisco vi cómo te miró, admitió finalmente. Asterisco eso no era nerviosismo, ¿verdad? Asterisco. Asterisco no, cariño, no lo era. Sus lágrimas se derramaron. Enterró su rostro en sus manos, los hombros temblando. La atraje hacia mis brazos. Lloró en silencio contra mi pecho, justo como lo había hecho cuando tenía 8 años y se raspó la rodilla, cuando tenía 15 y su primer novio le rompió el corazón. Acaricié su cabello y susurré lo mismo que siempre decía. Asterisco no está sola. Nunca estarás sola asterisco. Pasaron minutos, quizá más. La ciudad se movía afuera, bocinas, sirenas, la vida presionando hacia adelante. Pero en ese apartamento, el tiempo se ralentizó. Cuando finalmente se echó hacia atrás, sus ojos estaban rojos pero más claros. Me miró con algo nuevo. Incertidumbre, sí, pero también despertar. ¿Asterisco qué hago? Asterisco, preguntó. Asterisco solo tú puedes decidir. Pero recuerda esto. Mereces a alguien que valore lo que tú valoras.
Alguien que atesore, no que deseche asterisco. Asintió lentamente, absorbiéndolo. Besé su frente, saboreando la sal de sus lágrimas. Asterisco te amo, papá, susurró. Asterisco yo también te amo, más de lo que nunca sabrás. Cuando me fui, el sol se estaba poniendo detrás del horizonte, pintando los rascacielos de cristal en tonos de fuego. La ciudad se veía hermosa pero frágil, como si un golpe fuerte pudiera romperla. En el elevador, miré mi reflejo de nuevo. Cabello gris, ojos cansados, pero firme. Mis manos, gastadas y cicatrizadas, llevarían a Vivien a través de lo que viniera después. Al caminar hacia la calle, el aire nocturno me envolvió. El tráfico rugía. Las luces de neón parpadeaban. Extraños se rozaban al pasar. Pero solo sentí el peso de su abrazo persistente en mis hombros. Caminé de regreso a mi camión lentamente. El viejo reloj en casa estaría haciendo tic-tac, esperando, recordándome que el tiempo no se detiene mientras las familias luchan con la verdad. Apreté el volante, los nudillos pálidos en el tenue resplandor. A través del parabrisas, la ciudad se extendía sin fin. En algún lugar ahí arriba, mi hija estaba sentada en su apartamento perfecto, cuestionando al hombre que creía amar. Y por primera vez, sentí la grieta más pequeña en el cristal de su ilusión. Los susurros viajan más rápido que la verdad. A veces más rápido que las mentiras. Se deslizan por las puertas traseras de las cafeterías, flotan sobre las sillas de las barberías, zumbando bajo en los bancos de la iglesia, y en un vecindario como el mío, los susurros son moneda. Comenzó pequeño. Un vecino me detuvo afuera de la ferretería. Sus ojos parpadearon con incomodidad antes de decirlo finalmente. Asterisco, escuché que el prometido de tu hija presumía en el centro de que la sacaría de Brooklyn, de que nunca volvería una vez que estuvieran casados. Se rió como si estuviera hablando de cambiar un auto usado. Asentí, no dije nada, pero las palabras persistieron. Una semana después, en la panadería de la esquina, la señora Rodríguez me entregó mi pan habitual, sus manos temblando ligeramente. Asterisco, escuché algo en la cafetería cerca de su oficina, susurró. Asterisco, ese joven, dijo que Brooklyn era un lugar del que se supera. Lo dijo con una sonrisa. Asterisco. Le agradecí, dejé una propina más grande de lo habitual. Cada susurro desprendía trozos de la imagen que Vivien se estaba pintando de sí misma. La imagen de un hombre ambicioso, encantador y con visión de futuro. Lo que los susurros pintaban en su lugar era arrogancia, desprecio, el tipo de crueldad casual que crece cuando nadie la llama por su nombre. Intenté no dejar que me consumiera. Trabajé más horas en el garaje, ajustando la Harley, incluso cuando no había nada más que arreglar. Mis manos necesitaban movimiento, necesitaban grasa bajo las uñas para evitar que se cerraran en puños al pensar en él. Una tarde, mientras el sol se ponía detrás de las casas pintando el cielo de un naranja apagado, me senté en el porche con una taza de café. La calle estaba tranquila, los niños adentro, terminando la tarea, los perros ladrando a las sombras. Mi vecino Tom se unió a mí, bajándose a la silla junto a la mía. Veterano de Vietnam como yo, aunque nunca hablamos mucho de esa parte. Miró su café, luego dijo, asterisco, la gente está hablando, Gus. No de una buena manera. Asterisco. Asterisco, ¿qué quieres decir? Asterisco. Se movió incómodamente. Asterisco, se rumorea que Jasper llamó a Vivien. Una adquisición. Asterisco. La palabra dolió. Asterisco, adquisición. Algo que compras, no alguien a quien amas. Asterisco. Tom me miró. Asterisco, no lo escuchaste de mí. Asentí. Asterisco, entendido. Esa noche me senté a la mesa de la cocina mucho después de que el reloj diera las 12. La casa crujía con el sonido de la edad. El refrigerador zumbaba y la ciudad afuera seguía adelante. Di vuelta la palabra en mi mente. Adquisición. Fría, calculada. Un término de negocios, no una palabra de afecto. El día siguiente lo confirmó. Había manejado hacia Manhattan para recoger una pieza para la Harley.
Estacionar cerca de las torres de oficinas era imposible, así que me encontré al ralentí en la acera mientras esperaba que se despejara una zona de carga. Y entonces lo vi. Jasper. Estaba en la acera, el teléfono pegado a su oreja, su otra mano agitándose con desdén como si el mundo mismo fuera una molestia. Bajé un poco la ventana, sin intención de escuchar, pero su voz llegó nítida y confiada. Asterisco no, confía en mí, decía. Asterisco ella es perfecta. Dulce, confiada. ¿Y su padre? Simple. Exactamente el tipo de hombre que no interferirá. Ella es una adquisición. Un paso, eso es todo asterisco. Mi agarre en el volante se tensó hasta que mis nudillos se blanquearon. El semáforo cambió. Una bocina sonó detrás de mí, pero no me moví. Adquisición. Colgó, se ajustó los gemelos y desapareció en una torre de cristal. Me senté allí, con el corazón palpitando, la palabra resonando en mi pecho más fuerte que las bocinas detrás de mí. Finalmente, me alejé, la ciudad borrosa mientras mis pensamientos eran más fuertes que el motor. De regreso a casa, fui directo al garaje. La Harley estaba esperando, el cromado brillando bajo la luz fluorescente. Agarré una llave y apreté pernos que ya estaban seguros. Cualquier cosa para mantener mis manos ocupadas, para evitar que la furia se derramara. Más tarde, me senté en el banco de trabajo mirando la fotografía de María. Sus ojos eran firmes, su sonrisa cálida, un recordatorio de un amor que nunca fue una adquisición, nunca un paso, sino todo el viaje. Asterisco María, susurré, asterisco prometí. La mantendré a salvo asterisco. El reloj del garaje hacía tic-tac fuertemente. Cada segundo marcaba la marcha hacia la boda. El sonido llenaba el silencio, constante, implacable. Esa tarde, Vivien llamó. Su voz era más ligera, pero podía escuchar una tensión debajo. Esa tarde, Vivien llamó. Su voz era más ligera, pero podía escuchar una tensión debajo. Asterisco papá, las invitaciones ya salieron. Realmente está pasando. ¿Puedes creerlo? Asterisco. Tragué con fuerza. Asterisco lo creo. Estarás allí, ¿verdad? Asterisco. Asterisco siempre, princesa. Dudó. Asterisco papá, no lo odias tanto, ¿verdad? Asterisco. Cerré los ojos, presioné el teléfono contra mi oreja. Asterisco odio lo que se convierte cuando piensa que nadie lo está mirando. Silencio al otro lado, luego un suspiro suave. Asterisco a veces me pregunto si estoy ciega, dijo. No respondí. Algunas verdades no se pueden forzar en palabras. Solo puedes dejar que resuenen hasta que estén listas para ser escuchadas. Después de que colgamos, me senté en el garaje oscuro, el reloj haciendo tic-tac más fuerte que nunca. Cada segundo era un susurro propio, llevándome más cerca de un día que lo decidiría todo. Adquisición. La palabra no me abandonaba. Sabía entonces que la batalla no era solo por el corazón de Vivien. Era por su alma, por su sentido de valía. Y la pelearía no con puños o gritos, sino con la verdad, paciente e implacable, hasta que incluso ella no pudiera ignorarla más. Los susurros se habían convertido en una tormenta, y las tormentas, una vez que se reúnen, no pasan en silencio. El reloj seguía haciendo tic-tac. Los susurros sobre Jasper se habían convertido en un zumbido constante dentro de mi cabeza. Cada rincón del vecindario llevaba otra versión de la misma historia, arrogancia, desprecio, palabras lo suficientemente afiladas como para cortar sin dejar marca. Y luego su voz de esa llamada telefónica se reproducía una y otra vez. Asterisco ella es una adquisición. Una noche, incapaz de dormir, me encontré caminando por las calles vacías de Brooklyn. El aire olía a lluvia en el asfalto. Las luces de la calle brillaban en un amarillo pálido, proyectando largas sombras de botes de basura y bicicletas encadenadas a las rejas. Pasé frente al bar de la esquina, su letrero de neón zumbaba tenuemente, y a través de la puerta abierta, vi un rostro familiar. Sam. Habíamos servido juntos hace 25 años.
En ese entonces, era el tipo de soldado que llevaba calma a la tormenta, el que querías a tu lado cuando todo se desmoronaba. La vida lo había convertido en abogado ahora, uno tranquilo, no llamativo, pero efectivo. No lo había visto en años, pero entré por esa puerta como si no hubiera pasado el tiempo. Levantó la vista de su vaso, parpadeó y luego sonrió. Asterisco Gus Reyes. Vaya, no lo puedo creer asterisco. Me deslicé en el taburete a su lado. Asterisco ha pasado mucho tiempo. Demasiado asterisco. Me estudió el rostro, las líneas, el cabello gris. Asterisco pareces un hombre con un peso sobre los hombros. Me reí sin humor. Asterisco no te equivocas. El cantinero me trajo un café sin preguntar. Sam se inclinó más cerca. Asterisco háblame. Así que lo hice. Le hablé de Jasper. De la cena, de la cuenta deslizada a través de la mesa. De la noche en que golpeó mi puerta con amenazas. De los susurros. La palabra adquisición colgaba en el aire como veneno. Sam escuchó sin interrumpir, solo asintiendo ocasionalmente. Su mente de abogado almacenaba detalles, su corazón de soldado entendía lo no dicho. Cuando terminé, se recostó, exhaló. Asterisco no combatas el fuego con fuego, Gus. Déjalo consumirse a sí mismo asterisco. Fruncí el ceño. Asterisco quieres decir. Se inclinó. Asterisco los hombres como Jasper prosperan con la reacción. Gritas, maldeces, pierdes. Lo que haces es quedarte quieto. Paciente. Dejas que su propia arrogancia lo consuma. Siempre lo hace asterisco. Tomé un sorbo de mi café, dejando que el amargor me serenara. La paciencia la podía manejar. Había sobrevivido a la guerra, al dolor, a décadas de noches largas en el garaje. Pero ver a mi hija caminar hacia una trampa, la paciencia se sentía como rendición. Sam parecía leer mis pensamientos. Asterisco no estoy diciendo que no hagas nada. Estoy diciendo que lo hagas con inteligencia. No balancees los puños. Reúne hechos. Prepárate. Y cuando llegue el momento, deja que la verdad hable por sí misma asterisco. Asentí lentamente. Asterisco y si ella no lo ve hasta que sea demasiado tarde, entonces la atrapas cuando caiga. El silencio se asentó entre nosotros, lleno del tintineo de los vasos y el murmullo bajo de otros clientes. Miré mis manos en el mostrador, manos cicatrizadas y callosas que habían arreglado motores y mantenido a mi hija firme a través de cada tormenta. ¿Podrían sostenerla a través de esta también? Sam rompió el silencio. Asterisco hay algo más que debes saber. Su tono se agudizó, el abogado reemplazando al amigo. Asterisco hace unos meses, manejé un caso que involucraba a una firma en el centro. ¿Adivina de quién surgió el nombre? Asterisco. No respondí. Asterisco Jasper Hall. El nombre fue suficiente para tensar mi mandíbula. Sam continuó, Asterisco estuvo involucrado en un trato que casi le costó a la firma millones. Inversiones turbias, doblando las reglas hasta el límite. Lo enterraron para proteger la imagen de la compañía, pero las personas dentro saben que su reputación no es tan limpia como la hace parecer Asterisco. Dejé que la información se asentara como una piedra hundiéndose en el agua. Vivien no lo sabía. Asterisco por supuesto que no. Nunca se lo permitiría. Asterisco me estás diciendo que no es solo arrogante, es imprudente. Sam asintió. Asterisco y los hombres como ese siempre dejan un rastro. Me recosté, exhalé lentamente. Por primera vez en semanas, sentí un destello de algo afilado. No rabia, no desesperación, sino estrategia. Asterisco todavía tienes ese instinto, dijo Sam, sonriendo levemente. Asterisco el que lee el terreno. No lo pierdas ahora asterisco. Lo miré. Realmente lo miré. Los mismos ojos firmes de todos esos años atrás, cuando las balas desgarraron la noche y me dijo que respirara, que mantuviera la línea. Asterisco no lo haré, dije. Chocamos los vasos, su bourbon, mi café, un brindis de soldados con ropa de civil. Cuando dejé el bar,
La lluvia había parado. Las calles brillaban bajo las luces de la calle, los charcos reflejaban trozos de neón. Caminé a casa lentamente, pensando en sus palabras. Paciencia, estrategia, verdad. En la casa, colgué mi abrigo, me senté en la sala y miré la foto de María. Tengo un aliado ahora, le dije en voz baja. El reloj seguía haciendo tic-tac. A la mañana siguiente, llamé a Vivian. Contestó rápidamente, su voz brillante, pero cansada. Papá. Hola, princesa. Solo quería saber cómo estás. Dudó. Jasper dice que no te gusta. Sonreí levemente. Eso no es noticia. Suspiró. Papá, él está intentando. ¿Lo está? ¿O está representando silencio? Vivian. No quiero controlar tus decisiones. Solo quiero que mires de cerca. Que mires realmente. No respondió, pero podía escuchar su respiración desigual, como alguien que lleva demasiado peso. Lo pensaré, dijo finalmente. Eso es todo lo que pido. Colgamos. Me quedé allí, con el teléfono aún en la mano, y supe que las grietas se estaban ensanchando. Estaba comenzando a ver lo que yo había visto todo el tiempo. Esa noche, escribí todo lo que Sam me había dicho. Nombres, fechas, el indicio de escándalo. Guardé el papel en una caja de hojalata en el garaje, no para usarlo aún, sino para mantenerlo a salvo. Como munición almacenada para el momento adecuado. La Harley estaba en silencio a mi lado, el cromado capturando la tenue luz. Toqué el manillar. Todavía no hemos terminado de pelear, susurré. Afuera, el vecindario se asentaba en el sueño. Dentro, el reloj seguía haciendo tic-tac en una cuenta regresiva implacable hacia el día de la boda. Por primera vez, no me sentí solo. Tenía un aliado. La noche antes de una boda se supone que debe ser inquieta para la novia, no para el padre. Sin embargo, ahí estaba yo, caminando de un lado a otro en mi sala mientras la ciudad afuera se acomodaba en su ritmo de bocinas y sirenas, y la risa ocasional que se filtraba desde la calle. La casa olía levemente al café que había preparado horas antes, frío en la cafetera. El reloj en la repisa hacía tic-tac demasiado fuerte. Mi teléfono vibró. El nombre de Vivian brilló en la pantalla. Papá, dijo en el momento en que contesté. Su voz era delgada, quebradiza. ¿Puedes venir? Sin dudarlo. Agarré mi abrigo y las llaves. Las calles se desdibujaron bajo las ruedas de mi camión mientras manejaba hacia Manhattan. Cuando llegué a su edificio, el portero me miró con algo más suave de lo habitual. Tercera vez esta semana, murmuró casi para sí mismo mientras llamaba al elevador. Sus ojos llevaban simpatía, aunque no dijo más. Vivian abrió la puerta antes de que yo tocara. Sus ojos estaban rojos, las mejillas marcadas por las lágrimas. Se veía más joven de lo que lo había hecho en años, como si el dolor hubiera pelado las capas de la adultez. Papá. Colapsó en mis brazos antes de que pudiera formar otra palabra. La sostuve fuerte, sintiendo el temblor en sus hombros, de la misma manera en que la había sostenido cuando era pequeña y llegaban las pesadillas. ¿Qué pasó? Pregunté suavemente una vez que se echó hacia atrás lo suficiente para respirar. Se secó el rostro. No sé si puedo hacer esto. Las palabras cortaron más afiladas que cualquier hoja. La guié hacia el sofá, me senté a su lado. Ella retorció su anillo de compromiso nerviosamente, el diamante capturando la tenue luz como un fragmento de hielo. ¿Qué cambió? Su voz tembló. Estaba enojado esta noche, no conmigo, con su primo. Estábamos cenando con algunos familiares y Jasper estalló. Dijo cosas que hicieron que todos se callaran. Llamó débil a su primo por no haber sido socio aún. Dijo, las personas que se quedan en vecindarios de clase media son fracasados. Me miró, los ojos muy abiertos y aterrorizados.
¿Asterisco papá? Asterisco. Sonaba como un extraño. Mantuve mi voz calmada. Asterisco o quizás sonaba como quien ha sido todo el tiempo. Su labio tembló. Asterisco, ¿y si tienes razón? ¿Y si he estado ciega? Asterisco. Tomé sus manos en las mías, ásperas contra su piel suave. Asterisco Vivien, el amor no es ciego. El amor solo elige ver lo mejor. Eso no es una debilidad. Esa es tu fuerza, asterisco. Se quebró entonces, sollozando, sacudiendo su cuerpo. La dejé llorar. Dejar que la tormenta pasara a través de ella mientras yo me quedaba firme, el ancla que siempre había necesitado. Después de un rato, se echó hacia atrás, susurrando, no quiero casarme con alguien que me haga avergonzarme de quién soy. Antes de que pudiera responder, hubo un golpe en la puerta. No el golpear de Jasper, un ritmo más suave. Vivien dudó, luego la abrió. Allí estaba Nancy, la tía de Jasper, una mujer que había conocido solo brevemente. Mayor, refinada, con ojos que no perdían detalle. Asterisco, espero no estar intruyendo, dijo, entrando cuando Vivien asintió. Asterisco, solo necesitaba hablar contigo, señor Reyes. Ese amada asterisco. Los tres nos sentamos en silencio, el resplandor de la ciudad filtrándose a través de las ventanas, las bocinas distantes, los pasos resonando en el pasillo. Por primera vez, Vivien no estaba sola en sus dudas. Me tenía a mí. Y ahora, inesperadamente, a alguien de la familia de Jasper. Cuando Nancy se fue, me abrazó suavemente. Asterisco, protégela, susurró. Asterisco siempre, dije. Vivien la acompañó a la puerta, luego regresó, acurrucándose contra mí en el sofá como no lo había hecho desde que era niña. Asterisco papá, ¿y si no puedo seguir adelante? Asterisco. Asterisco, entonces no lo haces, respondí simplemente. Enterró su rostro contra mi hombro. Asterisco, tengo miedo. Asterisco, el coraje no es la ausencia de miedo, dije. Asterisco es hacer lo correcto a pesar de él. El reloj dio las 12, su campanada resonando a través del apartamento. 12 notas, firmes, implacables. El sonido se sintió como una cuenta regresiva. Cada golpe, un recordatorio de que al día siguiente el mundo estaría observando. Vivien levantó la cabeza, sus ojos brillando tanto con miedo como con determinación. Asterisco papá, quédate conmigo esta noche. Me quedé. Me senté a su lado hasta que el sueño finalmente la venció, su respiración suave y pareja. La observé allí, acurrucada en el sofá bajo una manta, y pensé en María, pensé en la promesa que había hecho. A través de la ventana, la ciudad centelleaba, viva e indiferente. Dentro, el único sonido era el tic-tac del reloj, cada segundo, llevándonos más cerca del día que lo decidiría todo. Y supe entonces, sin importar lo que pasara al día siguiente, no habría vuelta atrás. La mañana de la boda amaneció clara y nítida, el tipo de día de abril en que el cielo parecía lavado. Me desperté temprano, aunque el sueño nunca había llegado realmente. El viejo reloj de abajo hacía tic-tac en silencio cuando lo detuve, no queriendo que su ritmo constante me recordara la cuenta regresiva. Me vestí con el mismo traje azul marino que había usado demasiadas veces, la graduación de Vivien, su primera entrevista de trabajo, y la cena donde Jasper intentó humillarme. Planché la tela con cuidado, alisando las costuras gastadas por los años. Mi reflejo en el espejo no era grandioso, pero era honesto, un hombre de 58 años, con líneas talladas profundamente por el clima, el trabajo y la preocupación. Para el mediodía, estaba parado afuera de los jardines eternos, el lugar elegido por la familia de Jasper. Sillas blancas alineaban el césped bien cuidado. Arcos de flores pesados de flores. Invitados en trajes y vestidos a juego como joyas derramadas se reunían en grupos. Copas de champán capturando la luz. Me mantuve en los bordes. Hombres como Jasper pertenecían a este mundo. Hombres como yo lo caminaban como fantasmas. Vivien apareció en el pasillo, radiante en el vestido alterado que una vez había pertenecido a su madre. Mi garganta se apretó al verla, el encaje de María, la luz de Vivien.
pasado y presente cosidos juntos. Cuando el oficiante preguntó quién entregaba a esta mujer, me levanté con orgullo. Asterisco la entrego, aunque mi pecho dolía, como si algo dentro hubiera sido tallado. Los votos fueron pronunciados. El beso compartido, los aplausos, educados y controlados. Luego vino la recepción. Arañas de cristal colgaban sobre mesas cubiertas con manteles blancos como la nieve. La música sonaba suavemente y con elegancia, el tipo que apenas notas pero no puedes escapar. Los meseros flotaban con bandejas de vino, sus movimientos ensayados a la perfección. Encontré mi tarjeta de lugar, mesa 12. Lejos de la mesa principal, metido entre extraños y una tía anciana. Una ubicación diseñada no por accidente, sino por intención. Me senté en silencio, escuchando, asintiendo cuando me hablaban, comiendo poco. La comida era hermosa, sin sentido en la lengua. Fue durante los discursos que sucedió. Me levanté para unirme a otra mesa, un invitado me hizo señas para que escuchara alguna historia sobre Vivien de niña. Alcancé mi silla para deslizarla hacia atrás cuando de repente ya no estaba. Mis rodillas se doblaron, mi cuerpo se inclinó hacia atrás. El tiempo se ralentizó, el tintineo de los vasos se cortó. La conversación se estranguló a mitad de la oración. Golpeé el piso pulido lo suficientemente fuerte como para que el sonido resonara bajo las arañas de luz. Por un momento sin aliento, silencio. Luego risas dispersas, inciertas, crueles. Sobre mí estaba Jasper, una mano aún en el respaldo de la silla que había arrancado. Su sonrisa era delgada, afilada, una hoja escondida detrás de dientes blancos. Asterisco ups, dijo, su voz llevando demasiado alto para ser malinterpretada. Asterisco parece que alguien está un poco inestable en sus pies. La edad nos alcanza a todos eventualmente asterisco. Algunas risitas nerviosas le respondieron. Otros gasparon. El grito de Vivien resonó desde el otro lado de la habitación, agudo y aterrorizado. Jasper se inclinó más cerca, sus palabras lo suficientemente bajas para mí, lo suficientemente altas para los cercanos. Asterisco quizás estás más cómodo más cerca del suelo. Tu lugar está en el piso asterisco. Las palabras apuñalaron más profundo que la caída. A nuestro alrededor, las sillas raspaban mientras la gente se movía incómodamente. El fotógrafo bajó su cámara, inseguro si este momento pertenecía al álbum o a las sombras. Me quedé abajo más tiempo del necesario. No porque estuviera herido, sino porque quería que el peso de ese silencio se hundiera. Déjalo sentirlo, los invitados, la familia, incluso Jasper. Déjalos ver cómo se veía la humillación. Me levanté lentamente, cada músculo adolorido, pero mi rostro calmado. Mi hija me alcanzó primero, su ramo abandonado, sus manos frenéticas en mi brazo. Asterisco papá. Apreté su mano suavemente. Asterisco estoy bien, princesa. Pero sus ojos estaban salvajes de furia y vergüenza. Miró a Jasper como si lo viera por primera vez. Y entonces, botas. El sonido de ellas cortó a través del piso de mármol. No zapatos pulidos, no pasos ensayados. Botas. Firmes, deliberadas, militares. La multitud se volvió. En la entrada estaba un hombre de unos 60 años. Cabello canoso en las sienes, hombros cuadrados a pesar de los años. Llegaba tarde, su corbata ligeramente torcida, pero su presencia dominaba la habitación como un general llegando al frente. Sus ojos escanearon la escena. Los invitados inmóviles, yo levantándome del suelo. Jasper de pie, ufano sobre mí. Luego su mirada se posó en mi rostro. Se detuvo en seco. Su color se desvaneció. Sus labios se separaron. Asterisco señor, ¿es usted? Asterisco. Las palabras eran apenas un susurro. Sin embargo, silenció la habitación más completamente que un grito. Me enderecé, me volví para enfrentarlo completamente. El reconocimiento brilló como un relámpago entre nosotros. Saúl Hall, el padre de Jasper. Memorias detonaron en mi mente. Irak, 2003. Patrulla nocturna. La emboscada.
Disparos desgarrando la oscuridad. Un hombre en el suelo, sangrando, atrapado. Mis brazos cargándolo, su peso casi insoportable. Rondas rompiendo a nuestro alrededor mientras lo llevaba 300 yardas hasta el punto de evacuación. Su voz rasposa en mi oído, prometiendo que nunca lo olvidaría. Y ahora aquí estaba él, en la boda de su hijo, detrás de él, mirándome con los ojos de un hombre que veía su pasado chocar con su presente. Asterisco Sargento Reyes, susurró, su voz temblando con reverencia. Suspiros se extendieron entre los invitados. Las cabezas se volvieron de él a mí, de mí a Jasper. El agarre de Vivien en mi brazo se tensó hasta que sus nudillos se pusieron blancos. La sonrisa de Jasper se desvaneció. La suficiencia se deslizó, reemplazada por confusión, luego por un horror incipiente. La habitación contuvo el aliento. El cuarteto de cuerdas se había detenido por completo, sus arcos congelados a medio aire. No dije nada. Todavía no. Algunas verdades necesitaban silencio para darles peso. Saúl dio un paso adelante, su voz más fuerte ahora, llevando a través de la habitación. Asterisco señoras y señores, la recepción se aquietó. Los tenedores se bajaron, las conversaciones se cortaron. Incluso el aire parecía esperar. Asterisco este hombre, señaló hacia mí, su mano temblaba de reverencia, asterisco es el sargento Gus Reyes. En 2003, en Irak, salvó mi vida bajo fuego. Arriesgó la suya para sacarme cuando todos los demás pensaban que estaba perdido asterisco. Los susurros que siguieron no fueron crueles. Eran reverentes. Jasper retrocedió tambaleándose, su silla cayendo al suelo. Abrió la boca, pero no salieron palabras. Vivien me miró con lágrimas en los ojos, su rostro desgarrado entre el orgullo y el dolor. Y yo, simplemente me quedé firme, en silencio, dejando que la verdad inundara la habitación. Durante años, Jasper me había llamado un hombre simple. Durante meses, me había probado, humillado y tratado de romperme. Pero en ese momento, bajo la luz de la araña, con el peso de la memoria y la gratitud derramándose de la boca de su padre, era más que un hombre simple. Era un soldado, un padre, un sobreviviente. Y de repente, todas las miradas no estaban en Jasper, sino en mí. El foco había cambiado. El silencio era tan espeso que podía sentir los corazones latiendo. La voz de Saúl aún resonaba en el aire, su mano agarrando mi hombro con la reverencia de un hombre que una vez miró a la muerte a los ojos y vivió solo porque otro hombre lo llevó a través del fuego. Asterisco este hombre, repitió, su voz más firme ahora, asterisco es la razón por la que estoy aquí hoy. La razón por la que tuve años con mi esposa, la razón por la que vi crecer a mi hijo. Sin él, no habría familia asterisco. La multitud se movió, las sillas raspando suavemente mientras el peso de sus palabras se asentaba. Algunos invitados se llevaron las manos a la boca. Otros inclinaron ligeramente la cabeza como si acabaran de recordar que estaban en presencia de algo más grande que el champán y las arañas de luz. Sentí la mano de Vivien agarrar la mía con más fuerza, temblando. No la miré. Mis ojos se quedaron en Jasper. Estaba pálido, su mandíbula apretada, su postura perfecta rota. Por primera vez, la máscara de encanto había desaparecido. Se veía como un niño atrapado, acorralado, despojado de su armadura. El oficiante se paró incómodamente a un lado, inseguro de si esto pertenecía a la ceremonia o a algo más grande. La banda bajó sus instrumentos por completo. Luego Saúl giró su mirada, encontrando a su hijo. Asterisco Jasper. El nombre cruzó la habitación como una orden. Cada ojo siguió, posándose en el novio que momentos antes había intentado reducirme al suelo. Tartamudeó, los labios abriéndose y cerrándose, sin que saliera ningún sonido. Asterisco humillaste a este hombre, continuó Saúl, su voz más alta ahora, la ira controlada pero afilada. Asterisco al mismo hombre que me dio mi vida. Lo trataste como si estuviera por debajo de ti. ¿Entiendes lo que has hecho? Asterisco. Jasper negó con la cabeza rápidamente, las palabras brotando al fin. Asterisco no lo sabía. No me di cuenta asterisco.
Asterisco, no te importó darte cuenta, interrumpió Saúl, acercándose. Los invitados ya no miraban una boda. Eran testigos de un ajuste de cuentas. Finalmente hablé, mi voz calmada, firme, llevando a través del salón sin esfuerzo. Asterisco, el respeto no se da con dinero. Se gana. Asterisco. Las palabras cayeron como piedras en el agua. Las ondas se extendieron a través de los rostros que me miraban. Las lágrimas de Vivien caían libremente ahora, pero sus ojos brillaban con orgullo. Apretó mi mano, y por primera vez en semanas, vi certeza en su expresión. Jasper lo intentó de nuevo, la desesperación arrastrándose en su tono. Asterisco, tenía miedo de no estar a la altura de ti, de él, de nadie. Así que lo derribé antes de que él me derribe.